back again with another interesting update. My people, I hope una don see everything wey dey happen. This one no be, I no get time to even, you know, play record. I wan come happy and I wan come laugh Joy One Bone. Joy One Bone, come zukwanike. Joy One Bone, zukwanike. My people, things dey happen for this life. Things dey happen. Help me to share this video. If you know or you like wetin you see, wetin you experience, that what is going on in Lord of Lemon Saga Mansion, make una share the video. We wan talk about am. I know that many people have saw the video before, but please come in. We wan put our own pepper. I know how we dey do am. We no dey carry last o. Aproko family, we no dey carry last. Invite your friend, invite your friend. Come in, guys. Come in, come in, come in, come in, come in, come in. Make una help me drag Lemon. Baby Osman, make una drag her come out. Anywhere e dey, make una drag am. Drag Lemon, drag Joy, drag Mary the mechanic. Make una help us drag all of them come. Today we wan talk about the saga, the fight between the Mary Mechanic, Mary the Mechanic and Joy One Bone. We wan talk about their fight. I believe say many people don know wetin dey go on within them. In case you never know, I will use my mouth to tell you. Today, I no go analyze, I no go show any record. So I wan use my mouth to tell you because Lord of Lemon don come from outside, don go put copyright, put for the video when e be say dey come out for inside now. I believe say I no wan make e be say copyright come dey this live video. At least when you watch am, another people will still see and watch tomorrow. So my people, I greet una according to una time. This latest Aproko News TV. Anywhere you dey, Aproko dey waka reach there. Abeg, share this video. Follow this page. If you never follow, just go there, press the follow button, like the video, and also share the video. Follow us for our other page, Edoran CY Gist, Woto Woto TV, and our YouTube channel is latest Aproko News TV. God bless you all as you are coming in. Please help me to share this video. My people, in life, e no good make you underrate person. E no good make you just dey look person say because of the person, the way e take tiny, you go just use your mind take dey read am dey go say, ah, as this one just be so, before 3 days this one go just kpai. No. You when e get body, that one when e tiny, that one dey healthy than you when e be say you dey laugh person. Now see fight between the two wives of Lord of Lemon. I want from here talk to Lord of Lemon. Lord of Lemon, I love wetin you do. Not let anybody push you. Not let any your wife, mostly Joy, push you, because I don see say Joy no come out now. Don dey talk, dey quarrel say you no get anything to talk concerning the beat wey Mary beat her. I love what you did. I love what you did. Na so, because you no send the fight, you comot for house, how things go take better, how you go see money take give them, make dem take eat. Now you go. So as they decide to fight, when you no take dey around, and so everybody carry their cross. Because I don dey see say Joy don dey push you. I believe say you na your brain no strong. E get where you go talk am now, you go on camera. Mary must leave my house. Mary beat up Joy. Mary must leave my house. Mary beat up Joy. But the way you take stand, you no talk about the issue. Just dey like that. Thanks for coming, Gist Analyzer. God bless you. Just dey like that, Lord of Lemon. The way you take stand, wey be say nobody, you no talk about the issue. You no send the message, number one. You no send the message. So you no get anything to even contribute for inside the matter. So now they want make they fight. Of which this fight don dey hungry them. It's a pity that Joy, you see life, you see life. Wetin you think say make you take do another person back, no know say e go become beauty to am. Life no balance. This life no balance. Your one bow, I no see where you use am for. You when you wan remove everybody teeth, you when you go remove everybody teeth. Thanks for sharing this analyzer. You when you wan remove everybody teeth, our market, Akpomo market. You see you. It's Say pity. And the funniest thing, you no just dey shame. You still dey get time to take the command. Wetin you wan come dey do? Talk for social media. Now you dey let person know say you wan come tell us, okay, tomorrow you go start your own o, you wan beat am. Beat am na. Beat am. Your mind no even, na you be the last person to even think say you go disgrace your, you go come social media, come disgrace yourself this way. You see how life dey be. Na you be the last person. Which dey use am brag about 2 days abi 3 days ago. You let us know say Alex, na Alex tell you say, I will tell Mary to beat you up. You say, ah, Mary beat me up. This time, this time, Mary go beat me. I go beat Mary, beat Mary, beat Mary. I go even beat her, go pass bone. See the way you dey breathe just now. See the way you dey breathe. In case maybe you never see the video, you wan watch the video, just go to Endurance CY Gist. You go see am post am there, or go to Lord of Lemon World, go post am, go watch am. You see how life dey be. You see the way the grace take enter your body this today. No be wetin you plan. You say she dry my hair. No be the same hair both of una do, Joy Wambo. Joy Wambo, no be the same hair una do. All those talk, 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 talk. Na Lord of Lemon even happy pass for this matter. Because the guy don dey fear say you go fit beat am before. That is why fear no dey let am talk to you. Lord of Lemon dey fear you because the way you take raise am the other day, he just feel say maybe na the kind power wey dey with you, e no get part two. But he surprised when Mary take you down. Mary, no be first, no be second, no be third, take you down, bring you to your size. Come be like Babuwa, beat you up so you pee pee for body. Joy Wambo, you pee pee for body, disgrace. I trust Mary, the daughter of the lion and tiger combined. E no dey fuck up, e no dey fuck up. E will crush you like alligator. See your life now. I warned you, say stay away from Mary. Person wey no dey talk, you go talk, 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 talk. You go curse this one, curse the other one, curse the other one. You feel say na so life go be, but God disgrace you. Now you comot go attack Mary for where she sit down. Say Lord of Lemon no just dey today. I go see go rescue you. Victor video. I go see go rescue you. You comot, carry your big body. You comot, go meet her for where she sit down. Now he put you to, he bring you to your size. Shameful thing. I believe say Lord of Lemon go see everything now. Because no be Mary come meet you. No be Mary come attack you. Now you go attack Mary. Now you go attack Mary. You sotey you go dey even dey fight. You want to go dey fight with Victor. Victor, una just bring this to Victor. No even put hand. Nobody know Victor till tomorrow. Nobody know Victor. The guy dey do work wey be say they say make e dey do. Set camera. Victor set camera. As Lord of Lemon dey use Victor, na so una dey use am. Oya, set the camera. As he set am finish, you comot Odunga. You wan go beat a little baby. You reach there, but body tell you now. Body tell you. Sotey you come be like Babuwa. You and your Babuwa trouser wey you wear. Your parents go dey see you now. Your people go dey see you now. They go say, "See Joy, see Joy." Shameful thing. Joy, you be disgrace. I see you come out this evening. You come still dey say, Lord of Lemon no talk anything. Tomorrow you go, very soon you go start your own o. No be say before you come from work now, go beat am, beat am, beat am. They no see anything carry for her body again. Make they no come arrest you. Nobody dey arrest you. Still go try your power. As first journey fail, you come still try second. If e still fail, you better your rest. And I'll tell Mary, the day wey e go set again, Mary, once you don carry am, no pity Joy. Na you get house. She come meet you for your house. No pity am. No say as you hook am down, so hook am there. Carry scissors. Barb all that hair. Barb am. You hear me? Barb all the hair. Lord of Lemon no get anything to talk. Na two fighting. Na two wives na dey fight. E no get anybody to join. If worse come to worse, e go go buy paracetamol give una. If e say make e pity una, e go buy paracetamol, first sick, put am for table there. Who know say body dey pain am, make e go eat. E send you fight? No. Wetin you want make Lord of Plemo come do? Make e come join you dey beat Mary. Sometimes, get shame. Joy, get shame. You no suppose to even dey come out now. You come out say upon the beat wey Mary beat you, you still come out come dey insult the King Famous, say you wan remove e teeth. Wetin the guy do? Even the settlement, we no see anything wey dem still settle. You say, and all the time the King Famous go dey come, go dey come, the matter dem no settle, dem no settle. If e come again, you go remove e teeth. Where the hand? Joy, where the hand? Where the hand? You wan do person wey dey train with AG block, motorcycle silencer, take compare you wey dey train with Lord of Lemon, Lord of Lemon Gbola. You wan use your una think say dem dey whine you. Person you wey dey do three rounds till day break, and person wey e be say e dey stab for Gbola and e dey train with motorcycle silencer and wey dem call am NG block. You wan compare yourself with am? I even happy. I post the video. I say congratulations to Mary the Mechanic for putting smile for the eyes of the people. Everybody dey fear because the way you take dey, Mary take dey, the way Mary take even dey sef, everybody dey fear because e be like person wey e be say, I no know, go dey win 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 win. Ah, I come say make this girl no just go crush am one day o. No know say person wey e be say e get slim body no be sickness. This one go let everybody know. Never you leave where you dey say you wan go beat person, you wan go break person head wey you know say you dey carry your head dey follow body dey go. Mary, you should be ashamed. Joy, be ashamed of yourself. You're not supposed to even come out. Thank you all for coming. God bless you all. Please share this video. Follow this page if you never follow. You're not supposed to even dey come out dey talk for social media. Your talk no dey meaningful. Since when dem beat you this since morning, you don come out reach three times. Wetin you want? You come out, you still dey cry for the same live video. You dey insult the King Famous, Alex, the wise one. Wetin dem do? Dem dey there wey una fight? No be two of una remain for house na fight? Eh? You say you no go open door again. You wan use your blow take remove their teeth. See where open field dey wey you wan remove teeth. We no see anyone wey e fall. Na you even hold your mouth say e blow me for mouth. E blow me for mouth. Shameful to you. Idiala. Idiala. Joy. Ah! E pain me o. E pain me for you. Lord of Lemon no talk anything. I just dey wait you before say, hey, if you come you on camera quarrel with Mary, I go saga you. I go saga you. You for no even fit resist the power of social media. Your eye for don dey turn you because you no dey as no be you send the fight. How can you be quarreling with a little baby that e beat up 40 something years old? 24, abi 25 years old, beat up 40 years old. You wan comot, you wan go dey fight this thing. Lord of Lemon, I wish na me be you as I dey come. I go buy gift give Mary because you no know wetin that girl do for you. The girl remove fear comot for your mind because the way you take dey before, fear no dey let you talk to Joy. E remove fear. She remove fear say nothing dey there. My husband, make I deal with am. As e dey support you with prayer, na so e still dey support you in everything. E beat up Joy so that make you no dey fear am. No feel say the way e take raise you the other day, when untouchable dey around, say because of that one you come dey fear. Nothing dey. Disgrace am. Begin dey direct, carry e head dey direct am for inside sitting room. Go this side, go this side. Sotey e fall, e raise up e two leg. Joy, na you be this. Go kpai make you come back again. Agbo girl no dey carry last. See Agbo girl dey cry. See small pikin dey beat Agbo girl. Joy Nwambo, Joy Nwambo. Where the power of Nwambo? We no see am when you use shameful thing. You still come out again. You wan come dey brag again. Ah, know why I no dey too quarrel with you? As you come out, You just want make we still know wetin dey your mind. Make we use am against you for the court of social media. And we go use am against you. You trust me now. As I dey drop this video, I dey go the other platform. I go this go why you there? You know how they do you. You understand me? So I say leave that house. You say no. I talk to you in peace. Talk to you in quarrel. You say no. Leave that house. Not belong to you. One man, one wife. Na Bible talk am. Not be me put talk am. One man, one wife. Na Bible talk am. So leave there. Not belong to you. If not, na so so beat they go dey beat you there. E remain small now. Mary go beat you in the morning. Lemon go beat you in the evening. Yes. After they don beat you finish, you can come out for social media say you wan remove Alex. Alex dey e house dey run the show, dey enjoy. Alex now go don go buy about three bottle of beer, dey enjoy himself. See the way e be say God take disgrace you. So tey nobody dey fear dey talk to you. Only you one, na one bone pass my hand, na one bone I get, na one bone I get. See small pikin when e beat you, beat one bone. You no even get single bone. Shameful thing. We dey talk the one wey we dey talk. Leave this house. Since you no give a see better reason, come out wey be say wetin happen to the pregnancy wey you say you get. You no see better reason bring come out. Okay, you go. You no wan go. You still dey cast. Yesterday, I be day before yesterday, they dey settle the matter. Try to settle una. Your voice dey loud. Dey insult the one, you go insult everybody round. I come say, wetin be say e dey whine this girl? My lovely people wey dey always join me for here every evening, they know I dey always talk am say, wetin dey whine this girl wey be say e no just dey get respect for anybody. Dey insult Mary. That one go just suffer sit down. The day wey that one first tell am say, I go beat you, if not be this camera for beat you. Say, hey, that one beat me. You feel say na lie talk. Now e put am for your body woto woto. E put am for your body woto woto. Abeg, Victor, if you still dey that house, make you try, make you press all her body. Press, use hot water, press all her body. Press all her body because I don't know, may not be say this night na go rush am go hospital. My people, I greet una once again. Make una share this video, make people come. If you have anything to contribute, just press request there. I go bring you in. If you support, if you not like the kind of fight or you dey against this their gbasgbo, you can express your feelings. You understand? It's free. So see the way everything dey. Lord of Lemon, you all know say if he reach us, he talk for this matter, he no go just finish for social media. He no go finish. The guy just suffering enter house. He food as food. I believe say you no go fit go meet Mary, make give you food. Joy now, body dey pain am wey they take beat am. You just better go restaurant, go eat Satana. In case if na just go eat 6 to 6. Go eat that one. If they dey push you, make you know say you yourself don dey bam. Not be all those buns wey they dey fry. Mary go fry buns come. The other one go fry the other thing, use sugar papa come give you. Ah, Joy. E pain me for you o. You still say your friends, your friend dey ask you say this one no be Joy. Say you just say make you look Mary. They dey say this one no be Joy. They know you because you don fair fight with elephant. You don fair fight with lion. Your friends know you, but your friend no see you for social media say they disgrace you. Eh? Idiala people. Your friends no see you for social media say they disgrace you. Not be only they, little girl disgrace you. Little girl disgrace you. Before Lord of Lemon go talk, you know me now, you know me now. I go just blow you, I go blow you, I go remove your teeth. You know the way I take, I go just fling you away. Ha, that one go just suffer bend o. Make Joy no go beat am. I believe say Lord of Lemon, this thing wey this girl do so, if he try am to you again, you know wetin you wan do? No record am. Lord of Lemon wan tell you the secret, no record am. Just suffer tell them if you talk am for this thing, you wanna give am all slap for ear, for her ear. Go give am all to am. If you get fault, go treat am. If not, na so e go dey do you. Imagine you go marry woman wey you no fit beat put for house. Na you go take dey do press up every day. I no support domestic violence, but if you no put am for this girl body, e no go respect you. Beat wey Mary beat am since morning, na social media people na e come dey explain to. The same Mary dey with am for inside house there o. She no go meet am say, "Let's start the part two, evening service." No, but na social media people e come dey tell. Lord of Lemon no talk put. Lord of Lemon no tell, e no quarrel with Mary say why e beat me. Wetin you want make Lord of Lemon talk? Who start the fight? Na you. E dey social media. Na you go attack am where she sit. Na everybody know say Mary, despite say Mary no go comot for her seat come meet you for there. Na you go meet am. You even raise am sef. You raise am say this one no be you. Na both of una put am, na him bend you go one side. Take you like undertaker. Your eye neat, beat you. All the ranks wey una fight, e beat you for all of them. E beat you. I know say when two people fight, one must beat person, but as far as say na you, the thing concern you, the way e beat you so, me, I like am. I like am well well. At least peace go dey with dey aside now. Before, the girl no dey drink water again. Okay, imagine you and Lord of Lemon dey talk that day, you go dey draw her hair. You go dey draw her hair. E no talk to you. E dey on her own. You go dey fight am for where she sit down put. But today now, when the fight set, you go explain tire. You go explain tire. Lord of Lemon come out talk, eh? You go see the way e be say people go take run enter am. People go take run enter am. You know, we just dey wait make e come out talk. Since when e come out since, e no talk. The only thing wey e do, e pull copyright, e pull issue. You no fit carry the video. People wey dey quick and carry the video, it's okay. You no fit carry the, if you carry am, Facebook go put issue. Na wetin Lord of Lemon fit do be that. So that make e no too go viral. Wetin you want make Lord of Lemon do? Wey you no take the shame of yourself. Wetin you want make Lord of Lemon do? Shameless person. You no dey let people hear word. I be Agbo girl, I be Igbo girl, I be this, I no dey carry last. I be this one, I no dey do this. My mama know say I no dey carry last. I dey beat the one wey dey come from, the one wey dey my front, I dey beat the one wey dey my back. But today, our market, our market, today, our market, e play you for your body. E put am for your body, woto woto. And you still dey come out. You go explain tire. You go explain tire. Tomorrow, if they born you well, still go try am. Me, I don give Mary mind o. Na no, me, I dey support Mary. That one no mean say Mary do wetin no good, me, I no come out for am o. When she take go sleep wise one house, I give am, I put am for her body, woto woto. But for you, the way she take beat you, I too like am. Make Lord of Lemon go buy you Lucozade or Red Bull. If you dey lose strength, make e sustain you. Next time, no underrate person. Thanks for coming. God bless you, sis. E Ojo family. Please, guys, follow Ojo family. Follow Gist Analyzer, yeah, content creator. So you see the way e take put am for your body. God bless you, Mary, for removing this shame comot for Lord of Lemon body. Because that one be don dey fear. Now, Lord of Lemon go fit stand now as a man, face you, challenge you, talk for your front. Lord of Lemon go fit talk for your front now. This one no be say the one wey you go run enter inside house go dey talk. Now, na your friend come say this one no be your handwork. Say your friend come say, this one no be Joy. No, no, no. See, if you create time for part two, e go still beat you. Abi no be you wey e dey fall yakata? Na you, na one hand e take hold you like this. Thanks for coming, Adeze. God bless you. God bless you all. Na one hand she take hold your hair, dey direct you as they direct all those 911 vehicle. Say, "Come this side," you go run go there. So tey you come even dey cry. You dey cry for little girl. You dey cry for little girl. Ha! Joy, today, eh? Today na the, I really have fun today. Because people wey believe on you, all of them see am for social media say you no just get single level. Some people say na both blow na Mary take finish you. Both blow. People wey dem dey support you before, wey dey believe on you, go look social media. The thing no let you take stay again. You dey run dey come out. Who you wan come talk to? Who wan give you ear? Eh? Una fight, e beat you. Not, but see, me, I no dey, when two people fight, na one must beat each other. I am fine, sis. God bless you. I am fine. And you? Two people fight, na one dey beat. One must beat, one must win for the fight. But the way you take dey, the way your mouth take dey run, the way you take, no, everybody, you say you go beat Lord of Lemon, they no go see am pick. You go beat Mary, you go go beat am reach bone. You go remove Alex teeth. You go beat only you Untouchable. Say you wan remove Untouchable teeth. Dicky Famous, you wan remove e teeth. Now, the feed, today they create feed. Create that time wey una husband no dey dey house. So that, because if that one dey house, wetin that one for do today, if he fall Mary, put Joy on top. Me, I know as Lord of Lemon mumu reach like that. He go fall Mary, he go go put Joy on top. But God wan do am, una let am comot for house, so that make the grace enter your body. Not to make mouth na dem dey talk o. Not to make mouth. You wey dey trade with cassava, trade with gbola, you wan go compare with person wey dey trade with engine block, motorcycle silencer, the Mary the mechanic, the daughter of the lion and tiger combined. E go crush you like alligator. If you go again, na your hair she go barb. I don already tell am. Barb am. As e dey ground so, just carry scissors or razor blade, barb those hair, just barb am, so that make e come out with bow hair. We will know say yes. That time, fear no go let am talk. No be person go 100 million wey she demand, she no go even wait to take that 100 million. She go use shame take comot. They go even dey use 100 million dey beg am dey go. Come take, come take. You go say no, because she no safe again. You get power to beat men, but you no get power to beat your fellow woman. You still come out upon say the beat wey they beat you. You still come out again. Come still dey say you wan beat, you wan go beat the King Famous. You no know wetin e come dey do for una house o. Matter no let am settle. You think say na e wan come settle. Meaning you dey find settlement since then. You dey find settlement, Joy. You when e be say you say make Mary comot as Lemon dey talk. Me, I no know say you dey find settlement. You dey quarrel with the King Famous say since then wey you dey come, you no come settle. You, I wan come settle, I wan come settle. Now you no go open door for am. If you talk, you go comot the teeth. Upon say you still dey cry, you still dey cast say you wan go comot person teeth. Your fellow woman, you no fit remove anything for her body. Na men, na you wan fit remove their teeth. Joy, get shame. Get shame, Joy One Bone. You see you. Me, I dey here for you o. I dey here for you till you leave that marriage. You must go. You must. If na my sister, you still dey like that. Wetin I dey talk so now I go talk. Let them get peace. Let them get peace. Thank you, sis. Ojo family. Let them get peace. If na my sister still dey like that, I go still tell her. As far as say they drag theirself come out for social, they enter, you no know say you get wife. So you better comot. I go let her know. Me, I no go even support. Even though they dey beat her, I no go even talk. Because e know say na fire she dey go. Na you come meet person for house. Na you dey tell them, dey control the full house. But today now, all your ego, I believe say go go down. Na you come dey cry now say Lemon no talk. Say let Don Lemon no talk o, he no talk o, let Don Lemon no even talk. Meaning tomorrow now you fit your beat am, beat am, beat am, Mary go your kpai, nobody go arrest you. You no fit beat am wey Lord of Lemon no dey. Because that one na after you don talk, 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 now you go on candle again. That one go call the misbehave. I know say before tomorrow morning, Lord of Lemon go come and start to dey misbehave. But if you try am, na be say na mumu wey e pass Lord of Lemon. And you wan go quarrel with small girl, say e beat up 40 something years. You wan go quarrel with her. And you hand that matter one thing. If na your daughter sef, e be like Joy. Small pikin beat am come, you go run comot. You wan go dey make problem with that small pikin. I wish that Mary na Joy beat like this. Lord of Lemon for don tell am say, I tell you make you go, you must go, you must go. But the thing no let am talk. You know say once he come and support Joy, problem go come. For him to support Mary, he just suffer relax. So we need that like this. Now women make they do their thing. So far, no na fight with hand, no carry anything to enjoy yourself. Fight with hand. The only thing I want make Mary do you, Joy, if I meet you like this again, to barb your hair. To barb your hair because you say you don remove so many hair for front. Even no get hair again for front. So that one sef, as far say you still even get the one wey long come, e go just barb everything. If na small, if you go leave for small, e come be like all those Chinese people, if you leave small for back. But the front, you go just use razor blade or this thing, barb am. You go dey ground, they go dey barb am. Until you leave, you must go. You no let them get peace. Secretary, you come begin, start to dey hunt them for the house. You must go. Now this one na just small one. They come and they remove their teeth for social media. But physically, you no go fit do anything. Front of camera, you go remove their teeth tire. Come dey explain. We dey here to dey put ear down. My people, God bless you all. Make una share this video. The thing sweet me for body o. If you never watch am, go Lord of Lemon there or go Endurance CY Gist. Yes, go watch am there. Make una see the way Mary take beat am like small pikin. They fight more than four rounds. Mary beat am, beat am flat. They even dey direct am for ground. If you all hold am, so tey Joy no fit breathe again. Joy no fit breathe. If he stand up, he go dey stagger. Stand up, he go dey stagger. He beat am, Joy pipi for body. Shameful thing. They come and come dey explain. Come dey explain. Beat you, you and your babuwa trouser. He beat you, he tear that one, tear babuwa trouser for your waist. You see Mary, not even touch Mary. Nothing. Shirt no excuse. Knicker no draw up. Or rather, if they did not, knicker come draw, come down. As e just take pin am dey down, so na so e take dey there. They just dey pound am, they dey pound yam. Ah, Joy. Hey, sweet me for body o. Make una no vex say I carry am as contract because I need to carry am. If I no carry am as contract, who wan carry am? Nobody dey wey go carry am. So na my duty to carry am because this Joy rant e come too much for social media. Joy rant e so say na one bone e get o, make una dey run from am. If e enter, you go be like Mad Diesel. Me, I no see anything wey be say if e run enter. So tey you go dey quarrel, you go wan go fight a cameraman. Say na your purpose this, say make una come disgrace me. But you when you go attack person for where the person sit down put to go. You when you go attack person, that one sit down. Normally, the one una dey do am before. If you tell me, I go tell you. Una dey do am. Do me, I do you. Do me, I do you. But you come out say, today, Lord of Lemon no just dey to save you. Today, I go really beat you. I go beat you. Now you just run comot. You go meet her. But as you reach there, no be wetin be say you plan for your mind. E come happen like that. God come disgrace you. He do am this way. E don first beat you first, second go still beat you, third go still beat you. Get am for mind like that. Because as you dey plan to go back again, na so she dey plan to use another system for you again. Maybe that time, na ambulance dem take come carry you. Na ambulance. How dem take dey talk to person? Dem say, okay, dem call you. Since you say you wan marry, but make dem go give you house for another place, for nearby. At least fit be the same area there. So that make you get peace. If you na person wey dey really get sense, you go go. If the man love you, no day wey he no go dey see your face. If the man really love you, no day wey he no go dey see your face. Thanks for coming. God bless you all. Please share this video, follow this page, guys. No day wey the man no go dey see your face. Based on say body no let you hold, you just want all your own say, I want you do this thing. As I do this thing like this, the man no go dey come dey see the first one again, but na only me one lemon go come dey see. Na im make you dey that house. Na im make you dey that house. Thank for the love and like. But you fail, you the way God come take disgrace you. Come see say who you dey want make e. Thanks for coming, Mama Anote. God bless you. Good evening. How Papa Anote? I hope una dey okay. Greet am for me o. The way God take come disgrace you, no be everything wey be say you just plan for your mind, na so e come work. You do am say, I go do this thing, I go do am sotey na im go comot by herself. But Mary remain. Mary say na you go go, na you go go. Mary remain, na you go go. This one na first challenge, you fail. Second one, if you go, no go again o. Dem say na second journey na im kpai Mogo Park. I advise you, don't go. No go. We dey here to dey put ear for your explanation. Dey tell us. Come say you be wan your kpai am yesterday, but one thing come say no just go. We go hear am. But if you go again, me I don tell Mary o. Me I no dey hide my own. Make e beat you well well. If e beat you, make e barber all this your hair. Just if you just body don dey catch you, you go go where scissors dey carry am near body. I wan bring Mama Anote in. Make go make just dey beat you. You go carry scissors near body so that accept add. If you have anything to contribute, you can assist, send a request so that I will bring you in. So hey, honorable, I greet you, sir. Honorable, I greet you, master. How that side now? I dey, Mr. Badge. I greet you. Good evening. How your family now? We just thank God. Hey, artist, I'm very happy to see you. No be lie. I say make I still contribute small for that issue of I beg, contribute, contribute, because body dey catch me small o. Wetin me I see for that Mary and Mary and Joy. You understand? Yeah. I know say as I see them today, they fight. They fight because of who? Like bros, you dey see Lemo, abi? Eh. Life of a thing, if you come meet me, if you see say I dey do some certain thing wey no good, if you come meet me, come try advise me, it's for me to listen to you and work on it. Even if I no take everything, na to take little bit of it, at least work on it. You understand? No be for me to just, as in, disobey everything from beginning to the end, as if you no dey important. You understand? Lemon, now if you check Lemon house, countless house people don come Lemon house. Try to talk a little bit about that their issue. Yes or no? Yes, so na truth o, na truth. Lemon, you don see Lemon look their face, respect them, or try to No, no, give any little respect? Lot of Lemon no dey respect. Now, lot of Lemon even dey disrespect those people because After those people comot, good. The video wey dem take insult dem, you go go post am. What Lemon want is that no be say Lemon reach person wey we go dey discuss here. Just that I just want to talk am. Wait. Lemon, what Lemon want is that Lemon just wants everybody to respect him, and he don't want to just need respect. Respect. You understand? Okay, actually, sometimes people go say Mary no good o. Yes, thank you all guys. God bless you. Sometimes people go say Joy no good o. So no be say I dey join Joy. You understand? But the man in question, the man attitude, we all dey see am for this social media. Everybody dey see am. Na Lemon na be the problem of his house. Okay, Joy of a thing now. Joy of a thing. Joy did not just come to that house say Mary, Lemon marry me. With this same irrelevant attitude, na him Lemon come take first carry Joy say, yes, you and your wife get issue. Una never waka reach anywhere. The next thing you do, you went ahead, go meet, go dey do marriage, go dey do introduction. Yeah. Una never push at all. We just go dey do introduction. You understand? The thing get e be na. Good. You brought this girl in. You carry this girl enter house automatically to just cause that man pain. And that girl in question was begging you when that issue dey ground. He lay down, he beg you with everything. He beg, everybody see am the way he take beg. Even her mother beg you. All of them beg you. Even her mom, her sister came to your house. You insult hell out of them. Which both the big mommy, all. You insult people, you insult that one mama, you insult the brother, you insult all of them. Even fight them. Even a guy you call your best friend, which is the wise one, you disobey that one, you neglect that one to the ground. You suspect everybody. The same way everybody around there. Yes, the same way you suspect Mary ex-boyfriend, meaning Mary don dey do something with her. The same way you suspect your own best friend now that was with you, wey dey help you dey fight that time. You understand? Even his brother, his elder brother, he say as he dey suspect, support Mary now, it get something to do with Mary. He talk am, that one come dey vex yesterday, I be dey before yesterday. Why is say the two of them get wetin dem dey do? The reason why is he talking to your elder brother like that? Because maybe he get some support wey dey support that. We no know wetin he say. If he divorce Mary, he elder brother go suffer. He go hear am. Yes, o, say dem go suffer again. Even if you are supporting your, for you to notice how mannerless that boy is. Your own, sit down. Your own blood brother, you say if you divorce Mary, he go lose everything. Even he go dey suffer. He go go back home. You want to let the whole world that na you dey sustain your elder brother. Yeah, na so na wetin he dey always dey talk. That was why anytime when people are saying Mary is good or Mary is not good, Joy is good, Joy is not good, the foundation is that Lemon is mannerless person. He's disrespectful. He no dey, I don't know wetin dey check am. First ask am that day, how much you get wey dey stack you? This man I don't know. Like, if those girls, they no too understand. They are beautiful girls as well. They can live their life. They can meet the man that can cherish them, give them a life which they never expect in their life. Just because of, I don't know wetin they still. That was why I normally call them, they are gold digger. If actually they are not gold digger, how will you be under this kind of a man? Insulting you, Sorry. Insulting your family, insulting your family, people that came far and close, and as in, he don't even care about people. He only care about himself. All he say, he only want to say something that will plead him, not plead other. Okay. Yes, o. This man now, a friend, at least if I'm into something, you come to me, ah, Bash, oh, what you are doing, Papa Meta, this thing not too round. Make sure you avoid them. Get the way you take one like this one. You understand? Even if I don't pick 100, I pick pin bit I mean, take something from there. Yes, not for me to just ignore everything, turn back on everything, just say, okay, no, anything wey I talk. You see, yeah, people will be in your house, disrespecting them every day, every day, all of them dey come. You are fighting the people that came to your house. Even they say, okay, they come settle you with person. You go dey fight these people. It's not actually fair for me, eh? E no good. That was why E no good. E no good. Or by judging Mary, know that they are right or they are wrong. I no dey judge them because this man is irrelevant. As in, this man no get, as in, he no get respect. Number one. He no just get. Friend is there for you. In case if they make mistake, so that that friend go advise you. Friend is there for you. He no dey take advice. Anything wey no ram, the friend go advise you. Some certain thing wey we try to do that time, like prank stuff. Your wife called my wife. He said, if it is prank, don't even do a thing like that again. Don't try it. He no want explanation. He just say, stop it. You understand? Actually, my wife, we stop. We really think on it. We stop it. You understand? Oh, okay. I wish I could talk now. Once they drop the video, I will do another one. That definitely means we don't value people. We disvalue people. We want people to value us. Yes. Which is totally wrong. Wrong, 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 wrong. People are seeing Joy today as bad person. People are seeing Mary as bad person. But do you even see Lemon? Do you people see Lemon at all? There are people out there that came to Lemon's house. Lemon don't even care to look their face. All he does, he insult the elder brother, he insult friends, he insult people that came to his house. He dey insult all of them, all. People that even try to tell Lemon what you are doing is somehow right or wrong. You don't even care. You just want people to give you 100% anything that you are doing is right. Insulting people family. Why will I be happy that one of my sister married that kind of a man? The man now come dey insult me. E no go clear now. You know, the clear na a lot of them be the problem when they just dey. You understand this part now. If your sister married that kind of man, that man dey insult you, how will you feel? Will you be happy? That kind of man, it's better your person just dey with person wey be say e dey hard before you see food. You respect where you marry from. Than person wey be say a lot of them go say, I dey, na me dey give your family food, but they no dey get rest of mind. You give them food in the morning, afternoon you come be there for social media. Me, I no dey like that kind of thing. This kind of girl, they no even get rest. They no even get sense. They are single respect no get for where he marry. A lot of them will not get single. Now, wetin even as that old woman do reach, a lot of them go dey insult that woman. When you know say you get mother like that, you go dey insult am. You insult How much you get? You no be that go take pikin. Not a slave. No be say you see am for outside. You help all your life. That woman no be slave. Slave. You pick am from outside. You go dey insult am. Dey insult her family. Insult the brother. Insult everything. Now you pick another one again, which is Joy. You insult Joy. You insult hell out of her life. No, Mary. You insult hell out of her life. Now you pick another one again, which is Joy. You see the insult and insult with it, it will insult her. You no be president. You no be senator. You no be governor pikin. You no be anything. Na that one make dey ask them who Lemon be. No be president pikin. Wetin una want those? This follower in question, na im make you get follower. You come fit buy house. Maybe you come fit rent a house. You come fit dey build one managed house. You come fit buy one pushy start car, not presentable like other content creator. Yes, if it is presentable, you could have been posting it on social media for people to see. Like you say, where I buy push and start, it's not presentable. That was why I'm not posting. I'm not posting it on social media. You understand? So because why they carry you go where you dey go? Not your car na car na four leg. Yes, I eat for a living because I show my food because my food is nice actually. Now, okay, the same follower wey you build, my brother or my sister, wey this boy get, wey una take dey feel say e go come dey insult my family. With the grace of God, Mary don get like 200 and something thousand follower. With the grace of God, Joy don get like 80 something thousand, 90 something thousand follower. Within their saga. You understand? Build it. Una go reach the level. The same money wey you dey see, una go still dey cash out. Instead of the man come Lot of them dey use those people. Without those people, lot of them no dey do anything o. Without them, no dey do anything. And this one of fight now go put am for the page. Now then they work money for Lemon. Okay, okay. That time now, you were having 700,000 followers. You were having 700,000 followers. Now, this issue of, no, it was 500,000, I swear. This issue of Mary came up. Now you use it to build it to 1 million follower, which is you lost of content. You don't get content. You no get no content, no content. When that page got to 1 million follower, una come still stop, una come still step down. Now, una come still see small way again now to use them again. You still dey use them now to build am dey go. Dey build because you lost your, you no get content. All your content now is to fight your wife, fight them, insult their family, tell them to leave your house, insult your brother. You must go. You must go. This one must go. This one must go. This one must go. Ha! Leave my house. Leave my house. The thing come be like say na compliment of the season. All the time, Mary must leave my house. Mary must go. No, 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 I can't take this anymore. Mary, you must go. Joy must leave. Just wetin dey happen? No. The thing go get as e be. Bro, e no make sense. How far, eh? Which one be Lemon do or Mary do? If Mary no go, Joy go. Which one be good? Was Lemon for, was Mary, was Joy force herself to Lemon's house? No. No. Yeah, Lemon went to, now he said, Joy, open your leg. Joy, open leg. What has Joy done wrong? Joy don't do anything wrong. You just want to use it to pepper Mary. And now Joy say he don't want to do am. If you look at Joy wrong, Joy wrong. Joy, Land of Lemon no toast Joy. Na where him for wrong. Admin, manager of page, come become this thing. Bro, no toast am. Bro, okay, as he just come. He toast am, he no toast am, bro. Wait. That introduction when, okay, you no toast me, I no toast you, fine. Now, wetin come be the introduction? No forget those parts, bro. I force you. Okay, bro, if you dey marry person now, as your wife now, you go, they go force you go do introduction. Yes, you must go do introduction. We no dey after that one. They force you to do introduction because maybe you don get issue for you. No be say you just say, ah, bro, go do introduction, go do the necessary thing by five. Lemon just do that to pepper Mary, guy. Na wetin he do be that, make he pepper Mary. All those things before, na to pepper Mary, but he no expect say the thing go pursue Mary. Yeah, till now na to pursue Mary. Na e dey mind. The thing come literally hang him neck. Because it's a person come now who use wisdom, come advise, try to calm Lemon down, tell Lemon say, ah, this thing wey you dey do no good. If they come use brain for am, na im make e come accept Mary that time. Now, okay, Joy do something now, now you drive to Mary side again. What are these people doing under this man? If I may ask. Na wetin you dey ask, na me I still dey ask you. I dey talk am that day, every day, say Mary go. If Lemon no bring divorce paper, you go bring. Go bring. Wetin dey fear to separate? At least when I don enter court, e go do am. You no get peace. Lemon, you dey insult person family. This, they are important. Actually, they are important, my brothers and sisters, my brother. No, they dey, but they be human being like me and you. Oh, ah. I get children now, come get daughter now. As I dey, you get daughter, bro. Person come dey insult you, insult you, insult your wife. How will you feel? Will you be happy? Because Ah, e get how e be o. Eh? E get how e be. E no make sense at all. How far? E no clear. You no fit come dey insult me. Pikin wey I don train reach like past 18 years. Now you don dey insult am. You dey insult am. You dey insult me. Dey insult my wife. You even dey insult the pikin. Dey throw things out. E no dey work like that. E no make sense now. E get as e be o, e no good, eh? Land of Lemon, I don tell am work on that character. You no go fit just dey insult the whole family. Say na you give him big money, big money to open this thing, and then na we make you be the way wey you be so. Na we dey share your video, dey watch you, dey do this thing, anything wey be say you carry come. Na people dey give you the view, take dey see money, take do wetin you do. Bro. Iron sharpened iron. You no go because of that one make e be say you take the family as rag. Bro, you no get anything wey you wan work on. It's an immaturity boy. He never reach to marry. Those guys should notice that. Nah, he never reach to even get girlfriend because that brain no dey with am. Which one be making wetin? That brain no dey with am. At his age, at your age, you no know your best friend who was there with you when things is somehow. Now, as in you wey no know your best friend, you neglect your best friend, you neglect your brother. You are even suspecting your blood brother. They even dey suspect am say e get something with him wife. Yes. Everybody, anybody greet Mary now. As we dey talk now, we no be say na through social media, say face to face like this, you go accuse say we get something with Mary. Yes. Nicodemus come, you forget. There was a time, bro, you know say we dey so this social media. This is untouchable. Wetin they dey call am? Whether na untouchable, something like that. Amateur, why you dey beat me? Sorry, sorry. Sorry, sorry. Oh, three children. Sorry. There was a time, bro, eh? Sorry, sorry. Untouchable come get issue with one of his boy. You understand? This Nicodemus come go, dey come Untouchable. This thing wey you dey do, abeg, forgive this boy. Sorry, sorry, sorry now. Give me. I don't know why you like. Sorry, baby. They tell us she. Sorry, sorry. Sorry. No, no, sorry, I no please. No, no. Untouchable come get issue with this one of his boy. Something like that. No, no. Now Nicodemus come go Untouchable house. He beg Untouchable. Untouchable be say no forgive that boy. Unto wetin that boy do am, you understand? Untouchable laterly, as he just see Nicodemus, at least he look his face, yeah. This one don still grow pass am for this industry. This one don still like, na him he dey, he first stay in house. He forgive am, he no forgive. He forgive am instantly. He forgive am. He just forgive am. That matter your child down. Yes. Untouchable come dey cry say, ah, wetin this boy do am if I no forgive am? Upon wetin that boy do, carry boys come here, come beat am and everything. He still forgive. You understand? Now, that same Untouchable now, he come go this Lemon house. Lemon turn back on there. Nicodemus come, you turn back on now. One MC, abi something like Baka, something like that. That was MC Bakara. That was this come see this is your house. You turn back on your blood brother. At least you respect that one for Christ's sake. And I will not be happy that my younger one will be disrespecting me when I came to settle issue. Now, wetin I talk yesterday, na be this. I said the boy, even the boy na very gentle boy. Oh. Imagine me, my junior brother. My junior brother and the wife go dey insult me for front of camera. Yeah. E go hard o. Now you cause the hosting. Okay, now they don come, now come see come your blood brother. You turn that one say if he talk, the food wey you dey give am, make dey put for mouth, you go let the whole world know say you go stop am. You dey tell am say He let am know. Na wetin dey, na Lord of Lemon, na wetin he dey tell him two wives, na him dey tell dey against their self. He tell Mary, Lord of Lemon first tell Mary say he don settle his brother two times, abi three times. He no use the money well. Na him dey support the brother dey go. He don open store for am how many times, give am money. Na wetin him dey let them dey know. Na the same thing he still tell Joy. That is why they no dey respect the boy. Person wey you get problem, he leave wetin dey do come meet you, spend days. You no, okay, number one, no be they no dey. You no respect your senior brother. How do you even expect your wife to respect you? Okay. Now your E go hard o. senior brother dey, instead of to say, "Ah, bros, no be so, just that na the girl." You get it? There is a way you talk to your brother as in presence of your wife. Then they go know say you yourself dey fear am. With that alone, then we start from there. They no They go just remove yourself from there. Now, but the time they say you dey tell your brother say rubbish. You dey talk rubbish. Nothing wey you dey talk. You understand? What do you even expect from those your wife? You no dey respect am. You no dey respect am. You no dey see Joy. Joy go dey insult that one. Yes. Even Joy dey even dey insult Lord of Lemon mother. Accuse am say na him responsible for her pregnancy. Na Lemon give them the road, give them the entrance. He let her know say man, he no dey respect him. You wey no respect your family, do you even expect other people to respect your family? Because you say, okay, me say Mama Nete no good, you know, I disrespect Mama Nete with my children. Okay, now I dey expect say make other people respect them, abi? E get how e be, e no go work. E no dey work like that, bro. E no dey E no dey work. E no dey work, brother. Those things fucking, bro. E no make sense, eh? How you go dey insult person family now? And those girls now, they lost it. Too much. Wetin una see for this boy, bro? I don talk, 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 talk for that particular thing. Eh? How far? Na money, na Facebook, na him give am money. E no get other work. The same Facebook now, una don dey gather follower. God don dey do am for una. Una shift, una comot, leave this boy. Na your boy. Because this thing don start am. E no fit respect una till next tomorrow. Sometimes person dey respect him wife. Leave there, leave there. Sometimes person dey respect him wife. Sometimes this one no get sometime o. E no get No, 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 no. E no get. Person wey no get sometime, now you expect that one, make that one. You know. No, Lord of Lemon na have one mind. Any child can open mouth. E no just dey get control for anything wey be say dey do. E no just dey get control. Na only Lord of Lemon, and I see say e no dey organized among all of them. Very disorganized person, very disorganized, very disrespectful. No dey organized. Person wey no dey respect fellow man, na that one wan respect woman. If na abroad, e level go dey now. If na abroad, e no go fit act like that for woman. You understand? E go change automatically. But now you dey Nigeria. No, no, no. E dey treat the girl like, I pick them from gutter. I cherish them. I clean them. If I do them anything wey I like, they no get who to. You understand? Even Iwo Okoro, abi Iwo Okoro wey marry Regina Daniel. E dey treat Regina Daniel fine. That one even get money, dey treat Regina, but e don first get wife before e marry Regina Daniel. E still dey clean Regina Daniel, dey let Regina Daniel know say e no dey make any of the wife dey feel bad. E dey use one hand take dey carry them. E dey treat all of them. E dey treat all of them fine. Na so say mumu go hotel one, not quite long. I see they dey spray. E say one spray them 1 million, something like. E dey spray money for them. One dey form happy family. Na there I for know say na immaturity. Ask me whether money na happiness. I let am know say money is not happiness. If una don finish with that one, make una come home, come start una saga. Rubbish. You carry rubbish go hotel. Your wife dey spray rubbish. You dey spray rubbish. I see say you dey spray. You dey say happy family. People are. You wey no go fit control yourself. Him just see that wetin he believe, wetin he believe, na him be that say money can solve everything. Wisdom, sense no dey with am. Na wetin those girls dey feel, dey feel say e get money, whereas e no get money. Na 1 million follower e get. E no get another thing wey e dey do join am. Now, e no just get na one, since when e enter that 1 million, e don tey, na there e still dey. No be when dem first fight, na when dem first fight reach now. Now, na there e still dey. At least suppose don even reach one one. You know, e no pass there again. E no pass. Person wey no dey respect una, oh, come. Na all those one dem dey talk, dem go say, oh, come. E no dey respect you. E dey fight una. E no dey respect. No, because me, I no go fit bring Joy matter, bring Mary matter, whether Mary good or, because as I just see since then, they dey fight today now. I say, oh, shame on you people, una be disgrace to women. Wetin una dey fight for? Fight for a man. A man wey dey use una dey get follower, dey get view, dey get comments, dey get the money from there. Na this man make una dey fight. I say, ah, una Because that one get money. That one say e get money wey dem dey give them. Na wetin dey make dem dey fight put. Dem no wan do with their hand. Dem no wan find life with their hand. No be as your pocket, no be you go take give your wife money. Me now wey know as my pocket reach, I wan give my wife wetin I no get. Leave the pray, no pray that letter. If as my pocket now go take give them. Now, maybe this boy is giving you maybe 200,000 in a month, or 100,000, you know, 150,000 in a month. Wait. Una fit say another man no dey wey go dey give una 2 2 million every month. Why una just lost like this? Hey. Na me, I no just understand them, eh. I no just understand. No know wetin dem dey really dey fight for. You must go, you must go. The other one say, okay, divorce me, make I comot. The other one, even the small one say, I no divorce, go like that. Okay, lot of them say, make Mary go. Go through way. Lemon na very small momo. And those girls can go digger. I don't know what e be like. People, even if you come from poor family, you don dey build your page small. At least this one dey build the page. More na build that one. Even Lemon was poor. The page relevate am. Me, I was a poor and I was a broken person. Now the page still relevate me. I fit dey eat more now for social media. You understand? Now, the same thing. That girl, as you see there, so the girl reach four four page, and all of them monetized. I don't know wetin really the four four page. The girl reach four four page. All of those women, those girls, the girl reach four four page. This their saga, they even monetize am. Igbola dey sweet. Another people dey wey Igbola see dey sweet pass that one. Leave because no be today we dey talk. We are thinking of tomorrow. Because this man no go respect una till tomorrow. Okay, na so una come just dey under man till tomorrow now. He no go don respect una. He no just feel say Lord of Lemon dey give their head well. Yeah. And person dey wey dey still give their head pass that. If e still pass there, go see who still sabi give head pass there. Yes, na so e dey be. This life wey you dey so, you never comot for where you dey. You no go feel say life still long. Life dey no dey finish, e dey go. E don finish. When I dey Italy that time, I know say life don finish. Na so e dey be. When I come come here, I come see say another new life dey. If I still comot for here tomorrow, na go another place, I go see say another life dey. Because you cannot be okay when you began to feel that you are okay in where you are. You no dey go anywhere for life. Now when you feel that, yes, once you don dey see 100,000 naira every month, you go say, "Ah, I don dey work for office, I don dey receive 1,000 naira. Yes, I don dey okay like that." When you comfortable with that level, that definitely mean you don't want to. Thank you all for coming. God bless you. Papa Anata, abeg o. Papa Anata, wait, wait. Your people full here, abeg. Tell them say make dem follow this page, abeg. Your people dem many here. Biko, make una help me follow this page o. Make una help me follow this page. Follow, make una follow this page o. Make una follow, na my blood brother. Your people, you many here o. You try, you try, you try. Because Papa Anata, na him be the person. Money dey social media, money dey social media. Na him be the person wey me look say go, nothing dey happen. If they tell me say me, I go fit still dey face camera, na lie o. Me, I be person wey dey shame well well. But he say go do am, go do am, go do am. Ah, my wife dey na blogger. I say, sir, wetin my wife fit still do? Me, ah, no be man like me be this. Na matter of time, bro. You know? So make una give am, una help me appreciate them, una help me appreciate them, una help me appreciate Papa Anata. Abeg, una follow this page. So na him be that o. Una help me follow, una help me follow. Una never share this morning, una share am. If una never follow this morning, abeg, una follow na, yeah. Abeg, una follow, biko. Thomas, Thomas, abeg, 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 una. Na so the life, when you comfortable, you know why people dey fail for life? When they comfortable in where they are. Huh? When they comfortable, when you dey see 100,000 naira, you feel say, okay, that 100,000 naira, yes, you don dey comfortable for that place. Na im make some people no dey go far for life. Good evening, Mama Elliot. Thanks for coming. You think more high. You think say, "Ah, tomorrow, I fit still do something different." So that me go dey enjoy this one, enjoy this one. Later, you see say you don become rich automatically. Na the life wey Mary and Joy dey live, they feel say they have found the right path. Lemo is not the right path. They feel say they just leave that place, their life don go down. Na wetin make dem still remain there. Na im be that. Fine, fine girl, fine, fine akara girls. If we never marry, our eye go dey chook. For real, una clean finish. Clean up. There are people that want, if una dey fight, because they don't, this boy don too disgrace una. He wan just kill una career from beginning. Too much, too much, too much. Too much now. You no get single regard. You no get single regard for them. Victor, Victor, get Victor, oya, cover everything. Victor, Victor, show. Let everywhere show. Let everywhere. No, it's get e be. You and your wife dey quarrel. Victor is getting everything clear by insulting your wife clear. By accusing them, by disrespecting them. Now, I no really understand wetin dey worry Lemo. Okay, people wey dey watch now, ask me whether e get marriage wey quarrel no dey. Quarrel dey everywhere. No marriage wey quarrel no dey. If you be content creator, doesn't mean that you must carry your marriage come outside. Deal with her for your inside house there. Victor, Victor, oya, oya, because you dey, the money wey you wan come out, you value am pass your own marriage. Victor, get everything clear. Victor, get everything clear. Get Mary clear. He's getting Mary clear how you insult Mary, insult her out of her life and her family. He's getting Joy clear how you insult, they insult her out of their life. He's also getting you clear by disrespecting Yeah, this my page, oh, this my latest Aproko News TV. Latest Aproko News TV. It's my page. Please follow. So now wetin be the thing? Get all of the clear. Record it well. Oya, dress back. Let everywhere show. You understand? He's getting everything clear. Do you see this life? Eh? You dey feel say na then you dey do. You still dey do yourself. He's getting everything clear. Me, I no know, sir. Dey feel say you be respectful boy before. I no know say you be immaturity boy. You be small pikin. Now, because if Victor finally get everything clear, one day he get your carry clear. Your leg wey you use carry real. He get Mary leg clear. He get Joy leg clear. He get everybody leg clear. You understand? Now, he still get it clear to you are showing the world that you have a bad attitude. Yeah. He's getting your attitude clear. And he also getting Mary Joy attitude clear. No matter how endurance those women may be, insulting woman family and everything, the woman get respect, go come dey say, "Yes, sir, yes, sir." E no clear, bro. E no clear. My papa, not your fans. They say make you answer them. Oh, I appreciate your fans. Greet them, greet them, greet them. Mona, I greet una. I greet all of una. I never know why I like this money. Yeah, because some don dey paro. Yes, I greet all of una because Victor has finally get everything clear. The Caro White leg clear, clear. Your attitude clear. Joy attitude clear. Everything, everything. And a lot of them dey see say na him be the person wey e just good for inside. Na him be the person wey e worst pass all of them. How far? The man, wait, bro. Okay, yes, Mary no good, Joy no good. I no dey talk go that side because I'm far fetched from that side because the man wey una dey say Mary good, Joy no good, the man good. Una no dey see am. If your sister, una sister marry that kind of man, how will you feel? If they on camera, they insult your family from beginning to end. You go just on camera for the whole world. When you see say you go watch am, the end one point something million go watch the video. E go insult. After insult finish, after 2 days, e go go say, "Please o, make una forgive me." Tomorrow e still dey come, come pour the same insult. E still on camera. Victor on the camera. On the camera. That family is a bad family. Na me raise them up. Then you know wetin be 1 million. Who you be, sef? Who you be? Even Buhari wey people put for power, e still dey respect. Your first wife don go sleep with this one. Your second wife don spoil pikin. Nobody. You spoil their Nobody wey that one never sleep with. Nobody. That one wey that one never sleep with for Lord of Lemon High. E remain small now, that one no go fit dey enter public bus because if anybody wey e follow enter bus, e don sleep with am. If I dey see say people dey talk of Joy, I no dey happy. They dey talk of Mary, I no dey happy. Una see wetin man dey do people. Una dey side this one, dey side this one. Na Joy come me house o. Na Mary, na Mary come me. Wetin be Mary Joy? Okay, when Lemon and Mary take dey, when Joy never come, when Mary, he say Mary offend am. Mary no beg. Mary beg, he beg, he beg. So tey they be, you know wetin one thing, eh? People wey, those people, they, wetin injustice dey bring come, na im be this o. Injustice. They say, okay, Mary, as e be now, you leave the house. They be wan use injustice, but then na wetin, na injustice na im bring all those things come now. Before Mary come back again, Joy come come with pregnancy. Joy come come. You dey insult Come come with pregnancy. Now they dey battle now, wey they no fit even know where they dey go again. Now Joy say na here she lose her pregnancy. Say she can never remove, comot for the house. Na here her pressure, pregnancy for comot. They must pay her 1 million before she leave. Bro, besides everything, 100 million, 100 million before she leave. Bro, besides everything, Lemo is a suspect. Lemo, Mary was pregnant. The baby terminated. Joy now get belle again. It's still terminated. You are a suspect because you are a bad person. Me, I don first do video. Me, I don first do video concerning this matter. Say, Lord of Lemon, come tell us wetin you dey use those innocent baby dey do. Come tell us why, because the first one e happen, second one happen. How come e take happen? Although let's assume say Joy, oh, maybe that one na 50-50. We no too believe like that. But as e happen for your care, wetin dey cause am? Wetin dey cause am? Wetin dey cause am? Two women wey you don jam now, they miscarry for your eye. Wetin dey cause? Everything. They dey cover. Okay, now. Okay, yes. Okay, let's say Joy. Oh, now, Joy. Yes, we don't understand why it happened. Okay, Mary. Yes, it was. Now, Mary. What? Wetin we dey talk? Say, how far? Lemon, we should question Lemon. Lemon is a fucking human being. Those women should run away from that fucking person. That is wetin I dey talk every day. Come and tell us wetin you, at least you must get explanation to those things. Two women. Now, if you go do third one, the same thing will still happen. You go do this one. You go, where is baby? Where is this one? How will two things happen two occasionally time? Wetin dey worry that boy so? They no dey slap am. Because now, wetin be you come dey, wetin dey talk? Then you go sit down. You dey fight women, dey fight them. They all come and they accuse them, they insult them. If they tell you, if really operator dey where you dey, Lemon, he go ask you, Lemon, how far? Mary was pregnant before. The baby terminated. What happened? Okay, now Joy still dey get belle. The baby terminated. What happened? Wetin dey happen, Lemon? They go question you sef. Wetin you come dey accuse them for? Rubbish. You never reach to dey brush mouth. Come go down based on social media, don change some people life. Now you want to Lord of Lemon no just know one thing wey be say they dey do concerning, when they say marriage. Marriage. You no just get any experience. Lord of Lemon own na to just give am money. No know anything wey be say dey follow this thing. Maybe dey dark una do. Even that one cry come out. Your second wife cry come out say she miscarry. How she take miscarry? Make you see o, because everybody know when you wan miscarry and the doctor wan work for inside your stomach, your husband, as far as say you must, he must go participate, make e sign, make e sign, and make e do this thing. You no ask, meaning you yourself no dey current about that pregnancy. You no dey current. You no ask how e take happen. Na make the thing dey tell me. Something go happen. You dey, na only the women you dey, wetin happen to baby? Mary, wetin happen to baby? Lemon Alpha, wetin happen to baby? Lemon, wetin happen to baby? Lord of Lemon cannot explain. He no fit explain. Now that they accuse him mother, he no want make once you want this time around. Now, if you want talk about that pregnancy, e go block you not to even go there. Because Joy dey even dey hit am say na Lord of Lemon and him mother get hand for that pregnancy. That one even dey hit am say I take see where I take happen. But okay, now, Joy, na so Mary no take know wetin happen to you, no. Joy now even clear say, man, he say na Lemon wife, na Lemon mama house, na him go. Because that one now dey see evidence dey clear. Just that Mary now no even know where he go, how e take happen. Now Nigeria just mark am say, okay, see where he go. He surprised, you understand? Lemon, wetin happen to the Lemon? We should ask Lemon what happened to these two children. This one terminated, this one terminated, just like that, easily. You see, if you ask me, me I no go deny for Lemon. People wey dey Nigeria fear them. Not wey dem no dey put hand o. No. Because the person know wetin you do, my brother. If you know wetin you do, bro, once I dey talk like this, you go dey fight me automatically. Because you no wan make dem look me. You understand? Na so. You no just want them to look me. You want make everybody look you. Once the thing happen, they will just look you. Na wetin be say e dey happen. Na that question they always dey throw dey come. That pregnancy, as dem dey ask Joy, na so dem dey ask Lemon. How e take happen? Because the thing get e dey be two times. All those pregnancy dey cause problem because all those children, they are innocent. They are crying. They are not happy. I'm not saying. Hey. Me, I no dey, all those people wey dey Nigeria, all those content creator, I no trust any of them. All of them, I no trust them. Imagine person when he come out now, the next you go see say e don blow, e don dey buy many, many things. I know say money dey social media, but those people, I no trust them. Bro, may I clear that part? That part of, wait, that part of those content creators, you understand? There are people, you see this content creator, like Italy, if you get admin for Italy, Italy is paying very well. You understand? Italy, they pay pass in France o. France now, France no too dey pay for social media like that. Now make some people dey put their Italy address and everything. Now, UK dey pay pass. Now depend on the country. Now they pay for social media. And many of who dey pay pass now for all now, na the America. Many of them get admin for America. You see? Yes, so the now yes, latest Aproko News TV. Yeah. That is the page. Latest Aproko. Come on for there. Come on for there. Thanks for come. Thanks, Thomas. Bro, if you see, I dey hear you, bro. If you see this thing now, if you see video wey for dey make like 1 euro here in France, that video now, the level wey that video go here, wey you for make 5 euro, they fit make like $20, $30 for that video for America. Na im make you see those stuff dey get money. You see say wetin dey social media. Na depend on where they put this location here in France. E no dey pay well. E no dey pay well, even for France sef. Some kind things dey wey dem dey, when you go post am, dem say France no need am. Dem go just remove am. France no need am. Dem dey give headache well well. Yes, dem no dey pay well here. Na im make many people get admin. Na im make most of when person don get 100,000 followers for Nigeria, e go dey do well, e go dey do well. You understand? Thanks, thank you, sis. Thank you, sis. You understand? That person now get admin for America. Na im be social media. Social media no mean say you dey abroad. No just put yourself say, okay, yes, na you wan dey collect the money. You fit put admin for another place. Or if you go another country wey you first dey, you fit put the country address and everything. The money go don dey come drop. But if you do this France, bro, you go dey collect 50, 50 cent, 1, 1 cent, 2, 2 cent, 2, 2 cent, na so. No, no, no be lie o. No be lie. No, na true too. Na the fact I just dey tell you, make you for know why you feel say dem get money, wetin dem dey do. Na be that one. Na truth. Because when I now, e get some kind view wey me go get sef. I'll get the view, but at the end, hey, I no go see anything. Yes. Now, like when I put Italy account, when I take come here, when I take put Italy stuff, you understand? I no be wetin I fit talk for here normally, you understand? Now the fact just be that one. Now depend on country determine how they will be paying you. So country dey pay nothing, which is So country to put you go come dey surprise how far. You go dey say na money dey like this. Small video wey you go do, if you don get 1,000 view, hey, they go calculate for you, you go surprise. Yeah, they go say 1 cent, 10 cent, 20 cent. But if for na another country dey your this thing, that 10 video, 10,000 or 1,000 view, you go surprise na wetin they go calculate. You go say, ah, na there you go know say people wey dey Nigeria na the best country wey dem dey choose to put their admin. Na im make dem no dey travel now. You feel say dem no get money to travel come abroad come dey stay. Because they don put better country. The country now come say, just to take their 20 percentage, just send the other block go give them. Na im make most of them dey still block money na for Nigeria na true. Na I know. No. Na that one you go understand. Just look for admin, give admin, admin go dey give you your share. Dey collect you, dey country where you dey, if you put the country where you dey, bro, you fit get 1 million followers, bro, you go explain tire, nothing, no evidence. No be lie o. I say e get video wey I do, eh? I mean, when I take look that video, e just reach 20,000. Well, because if me I don post, day don break, I no even dey know how the view dey go again. Na where me dey go again? I say when I look the video after 5 days, almost 1 million. That month, I no even fit receive anything. I no even fit receive anything. No, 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 no. Na the other countries dem dey pay well. I say, wetin come be this one? I come look, abi, na me no know wetin. Then I call my daughter. He say na so. Na I say, ah, when me no come see money, they say if you get almost 1 million, say e dey reach almost a $700 to $800, even 1,000. Me, I no even fit receive 200. No, na im most people wey I be their admin, most people wey I dey manage their account, I dey manage their account based on where I first dey. I no dey manage their account here because I know say dem no dey pay well here. Dem no dey pay. Na true to your, you see, na true to your talk so. No, no be say na the real fact na I dey tell you. But me, I don't know. Me, when I take come, no be na where I for come. When I see the difference, I come say, make I try only 1 month here. As I try only 1 month, I come see say this our big account sef, I even try 1 month here. Wetin come for this big account, bro? The small account wey I fit put for where I for come, e come dey give me block pass this one. I come say, how far? When I get this kind block, na I just take change am. When I change am, only 1 month, I come smile, I come say, ah, na so life be. I for myself, I just feel say, okay. Na wetin just dey happen for here? No, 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 no. You go work, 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 work. Sometimes you no go even feel, you go dey post, dey post. You no go see anything. No, no, no. Na people wey I dey manage their accounts now, na im make I no dey put there for them because, yeah, no, they no dey. Na coins, coins. Na coins, na truth. Na coins, na I don, na wetin I experience, na make I run. Na hey, Papa Anote, I wan ask, which solution you feel say dem fit take settle this their matter now for Lord of Lemon and him two wives? The best solution now to settle their matter is for the two girls to run away from this man, because this man doesn't have respect. Okay. Now, according to Mary say that one wey make dem divorce. I know that one go through process, court marriage and tradition. You understand? So that one dey even dey beg for divorce now. Okay, why the second one say make dem give am 100 million before she go leave? Wetin you got to talk about those things? Wetin I got to talk about this thing, because they don't want to leave. They are gold digger. Okay. Let's say the second one. Let's say the second one. Mo put that one for gold digger. Like the first one now, Mary, if that one go without divorce, na chain that one dey now. E no dey any yeye, e no dey any yeye chain. You cannot. Okay, well, you wan come buy for wetin, bro? No, we understand say it's better she run for her life. But what about maybe she found another new love? That one no fit put money for her head, for tradition, and for even for court. Bro, na life dey important, bro. Na who dey alive na im dey, no be who dem dey carry on social media. We know who dey alive na, who dey alive na dey work, na dey love. But you understand say maybe this guy love her, he wan go marry her, and bride price still dey, you know, e dey happen for Europe here. I understand that fact. Okay, wait. As today now, when they come take fight now, nobody dey there to separate them. If maybe no be God grace now, one thing occur, one go. Na the divorce paper na you go still dey wait for. Divorce never come to that person. Na wetin I dey talk o, divorce, me I dey talk am say make that one comot. I like this question wey you ask me. If one kpai for that two side today, divorce clear abi no clear? E clear na, na spiritual divorce. Clear. But life first, then you should just go and forget about that divorce wey dey sit down. Because na person wey dey pull out for property, if you no dey pull out for property, comot for there. The divorce here. Court, court, court. Na wetin lot of them still dey fear be that, say I no want divorce based on say make you no follow me share my property. That one's okay. I no go even near your property, but let me just go. You understand? Hey, give me. Na im be the thing, no be, no, to be sincere, wait. To be sincere, Amaka, come and sit down. To be sincere, bro, eh, because if you check the two sides, eh, this one no get rest of mind, this one no get rest of mind, no get peace of mind, this one no get peace of mind. Everybody on this earth, everybody dey find peace of mind, you understand? Na true. Now, they no fit dey where they for no. If you check their face now, people wey dey watch now, these girls, they dey cover before. Now their face don go inside. E no make sense now. Mary no dey let look again. Mary no dey let look again. Sometimes if I dey look am, I dey pity that girl. The reason, nobody, because of this their matter so, she no dey in good condition with her family. Even her brother wey be dey come dey meet her. Like this kind of a thing, at least na no gather money. If besides, na people dey go Canada, US, America, anywhere, relocate, just change your life, comot for the Nigeria side. 5 million naira, you don relocate. 20 million, 7 million, you don relocate. Wetin dem come dey do? Stay under a man that, in that environment. So you don relocate. That one, na wetin dey Joy mind to do be that. Joy, na that one dey mind, that one wan drain Lord of Lemon, collect money from her. The remaining one, she go use am take comot for Naija. Na wetin dey her mind be that one. But for Mary, na only Mary own. You know say that one love still dey worry that one. Lemon no go gree. Lemon number one, Lemon no go gree divorce. Number two, no go gree, Lemon no get, Lemon no get 20 million for account. You say make e give you 100 million, you check, e no balance now. Because Lord of Lemon don already tell Joy the kind of weight wey he get. Maybe weight no reach that kind amount. So how you want to go bring that kind amount? Person wey no get, e no get 10 million for account. You say make e give you 100 million. You go, you wan send am thief. E no easy. You wan send am thief. Na big problem dem dey o. It's better just now make I dey call the girls name. Make dem go find out, make dem forget this thing. Abeg, make dem forget this guy. The guy no go fit handle them as a man because he never reach. He still get low mentality. He no go fit. He no go fit. He don talk am say he no even reach to even fit marry. Never reach to marry. Now he talk am say he wan get two wife. Na wetin he take dey sing now. He dey think say na. Girlfriend no fit. Na 24 years old boy. Na small pikin. No wahala, bro. Na wa. Thank you, Papa Anote. God bless you. God bless you. I really appreciate. I really appreciate. God bless you. God bless you. Thank you. Thank you. Thank you. I beg my people, make una follow this page. Oh, make una follow, make una follow. If you have anything to contribute, you can as well call in. I will bring you in. So my people, this their matter, e get the bill, Papa Anote don come and come finalize many things wey e be say he still know about and how the thing wan take go, because this their matter, e long well well. Now we dey hear now say even Joy now dey quarrel say Lord of Lemon no talk anything when he enter house. Wetin you expect make Lord of Lemon talk? Go dey beat the small one for the big one wey e be say no set fight for una. Eh? So na God go pray make he protect them. Because the way their matter dey go, the thing don dey even dey tire many many people. Every day fight, every day quarrel. Now, maybe before they sleep now, they go still do another family, Together in God family saga. They go still do that one because na wetin the Yoko no dey put. And the problem dey come from Lord of Lemon. Lord of Lemon no dey handle e house well. As Papa Anote just talk just now, no dey handle e wife, the two wife well. And so you no dey handle am well, because where you suppose to talk as a man, you go, because of you wan support one, you no know say you dey build the other one to dey disrespect you. You suppose to, anywhere this one you do wrong, let her know. There is no way peace go take dey as far as say two women dey there. Peace no go dey, and you suppose to dey coordinate them all the time. J Matis, thanks for coming. God bless you. So you suppose to dey coordinate them. Please, my people, make una help me follow this page o. Make una follow, like and share the video. You dey coordinate them. They need coordination. Money no be love. You feel that you hold money, you can give them 100,000 every day. You feel because that one, they go just love you. No. Many people dey wey e be say they no even get this money, but their love so tight than you wey dey throway money dey give them every day. Dey give them money every day, but peace no dey your house. You say they no dey hungry. Okay, they no dey hungry. You no come ask wetin dey bring fight. You no come ask wetin dey bring this problem. And you wey dey suppose to ask, you dey take side. Wey you suppose say, ah, this thing no good. He's using them for money. That one I just play. He's using them. A lot of them dey use them. Dey use them. If we use them for long video, about 1 hour or 50 minutes, the first, e go cut am, post them. Once they don post the last one, they go start another saga again because money dey come out from there. E dey use them. And those people no even know about. They know. They know. Una get page. If you fight, go put am for your page. Make dem go dey put am for their page. Lot of them no go see put for you whether they no go rest. You know, they want make everybody see am say they don do video because e get follower. Now begin dey fight una sef. You fight, make you go put am for your own page. Make you leave Lord of Lemon. Lord of Lemon, no, the day wey that one go come say you must go, you must go, make you still put am there. Una go dey do video almost four times in a day. Una dey see the money. Why una no go fight? Why una no go fight? The problem wey e be say just dey within them na Lord of Lemon. Lord of Lemon na be the problem wey e be say e dey within them. So my people, God bless you all for support. God bless you all for coming. Please, guys, follow this page. Always support us here every day. And they always come out around 9 o'clock, 9 p.m., 9 p.m. Please, guys, always follow me here. If you see my notification, always come in, because any aproko wey dey trend for social media, we dey always dey bring am every evening, dey analyze am, and we dey post before we come. We dey post for latest aproko for Facebook, for YouTube, the same latest aproko, and Edora CY Gist, Woto Woto TV. So we dey post our video there. So guys, una follow us. So that una still dey help una brother dey grow the channel. Yeah, we dey use am take dey fight for those who cannot fight for themselves. Anything wey be say dey get dey somehow, we dey bring am here, come dey talk am for Okuta panel. So God bless you all. It's late now. Make I leave now. Una still go, una go rest. So I like to see you all for my next video. Please, guys, support your brother Thomas. Thomas, God bless you. J Matis, God bless you for coming. I appreciate you. Ugo Baby, God bless you. Please, if you are here, you can write your name so that make I appreciate you. But if you do not want to write your name, God bless you for your support. I really appreciate you. Papa Anote, Tuale, I give you respect because your people make today for me. They make this day for me well. So I appreciate you now. All the Papa Anote followers, God will bless all of them. So, guys, tomorrow is another day. See you all. I love you all. Bye.